kgaolo ya 18 ha le fumaneng amen. Matthew kgaolo ya 18. Temana ya bosupa 7 le 8. Fakumbali Matthew kgaolo ya 18. Temana ya 7 le 8. Ho madimabe lefatshe ka baka la dikgopiso, hobane dikgopiso di tshwanetse ho ba teng. Empa ho madimabe motho yo kgopiso e hlahang ka yena. Empa letsoho la hao kapa leoto ha le o dihela, o le pone, o le lahlela hole le wena, hobane ho molemo ho wena ho kena bophelong le ha o le tsohane kapa o le sehlotsa, ho ena le ho lahlehelwa mollong o sa feleng, o ena le maoto a mabedi kapa matsoho a mabedi. Ha re bua le matsoho, ke batla ho bua le lona ka bohloko ba dikgopiso. Ntate Modimo, lentswe la hao ke lengata, ke a kopa hle, nna ha ke na bohlale bo lekaneng, ha ke na tsebo e lekaneng, ha ke na matla a lekaneng a ho manolla lentswe la hao. Le hloka thuso ya hao. Ke kopa o nthuse ho etsa jwalo ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ha re ntse re dula fatshe ka wamena bana ba rona ba Facebook ba re shebeletse ka Facebook gore Modimo wa kgotso a ba hlokomelefatse. Ke rata ho tla bua ka taba ena eo Morena Jesu a e qobolotseng hore ho madimabe lefatshe ka lebaka la dikgopiso, hobane tsona di tla dula di le teng. Ha hona ho etsahala hore dikgopiso di be siyo, empa le dipaki ka mona kaofela ha rona hore haeba ho na le ntho e bohloko lefatsheng ke ho kgopiswa kapa ho kwatiswa kapa ho senyetswa thabo kapa ho qobellwa hore o lle o ne o sa rera. Taba ya bobedi, ho na le batho lefatsheng mona bao e kang ba ile sekolong ba lo rutwa hore na ba o kgopise jwang. Amen. Morena Jesu re lefatshe le madimabe ka lebaka la dikgopiso. Ha re qale pele ka hore na kgopiso ke eng? Le tsela e bitswang ka yona fela e tshwanetse ho utlwa hore ha se setswalle le motho. Kgopiso e ka ba ketsahalo, e ka ba polelo, e ka ba tlwaelo, e ka ba eng kapa eng eo ha motho a etsa ho wena e fetela straight mohlodi wa kgotso ya hao, e fihla e duka mohlodi oo. Kgopiso ke taba kapa ketsahalo kapa puo eo e leng ha motho a e bua, bophelo ba hao kaofela bo aparelwa ke serame, o fetoha hanghang. Kgopiso e bile ke tla ka
lentswe la sekgowa kgopiso e bile tsamaya ka 11. Ho na le kgopiso eo motho a ka o kgopisang ka yona kajeno eo nke selemo kaofela o sa hlaphohelwe ho yona. Ho na le kgopiso eo ha motho a o kgopisitse ka yona maemo a be a o tlama hore o se wa bontsha hore o kgopisehile. Hore ha o tsore motsu wa yona o bontsha o kenella pelong ya hao. Hape ho na le kgopiso eo ha e etsuwa ho wena ha o kgopiswe ke kgopiso yena, o kgopiswa ke monga kgopiso. Kore ho na le kgopiso eo ha e etsahala o utlwa hore ha e ne e entswe ke motho e mong e ne tla ba bobebe ne ke tla e feta, empa jwale e entswe ke motho ya neng a sa lokela. Hape kgopiso ka nako e nngwe ha o kgopiswe ke kgopiso yena, ha o kgopiswe ke motho yenwa, o kgopiswa ke lebaka leo taba yena e entsweng ka yona. Ntse ke na lona ke re boemelo bontate. Ha re bue ka ditholwana tsa kgopiso ka pele, tholwana ya pele kapa boemo ba pele ba kgopiso ke hore kgopiso tse ding ha di o etsahalletse boleng ba bophelo le lebaka la bophelo di a fela. Ha o bone na o phelelang ho latela ka moo o kgopisehileng ka teng. Haeba o no rata Modimo, rata Morena Jesu, rata ya lehodimong, ho na le kgopiso eo ha o kgopisehile ka yona o utlwa hore o nka moya wa hao o wa Morena Jesu go Satane, moya wa ka kone e seng be ke entse tjena Satane, Modimo ke a mo tlohela, o bo lahlela moya wa hao matsong a sera diabolosi ho latela level ya kgopiso o kgopisehileng ka yona. Amen. Ho na le kgopiso e nngwe eo ha o kgopisehile ka yona e itse re thusitse se re tseba hore ka mmeleng ka mona ona le sesole. Nna ke hodile ke sa ntse bona le sesole ka mmeleng ka mona, ke thusitswe ke AIDS. Ke bana ba go yetsa hore sesole sa mmele se a fokola. Ho na le kgopiso ha o kgopisitswe ka yona, yona mosebetsi yona fela e lata sesole e fihla e boma sesole sa mmele. O kule o kodiswa ke kgopiso o kgopisitsweng ka yona. Amen. Ho na le kgopiso yeo ha o kgopisitswe ka yona, yona mosebetsi yona fela yona e shebile ditoro tsa hao, sepheo sa hao, merero ya hao ya bophelo. Ha o kgopisehile yona e fihla e tshwatla toro, sepheo, morero o tlohela ntho o ntse o e etsa a o kgopisehile. Amen. Hape ho na le kgopiso yeo ha o kgopisehile ka yona, ha o tluwe ke yona, ha o hlabilwe ke mofuta ono o jwalo wa kgopiso. Ka sekgowa hape o ba suicidal, o itakaletsa lefu. Ha tjhefu e ka ba teng, ha sethunya se ka ba teng, eng kapa eng e ka bang teng, o kgotsofetse, o bua jwalo ka jobo hore lebitla ke lona ntho e ke e batlang.
mofuta wo mongwe wa kgopiso ena ke e bohloko feta tsohle ke eo e etsahalang ka jeno kgopiso ena fela ya be e thola e sa o etse letho e o tlohele 6 months 9 months 10 months 2 years ka mora dilemo tse ngata ya be kubuluwa e re ha o re fi mahlong mona o bo batla ke bo etsaetseng ke o bo hopola hore taba ela mohlamonene e utlwahala ka jeno hona le mofuta o mong hape wa kgopiso eo e reng yona ha e o etsahetse ha o kgopiseile wa bo o tseba hantle hore ha nka bontsha motho ena hore ke kgopiseile ke tlo mo kgopisa jwale o bo mo qenehela kapa o mo tshaba kapa o mo baballa o bo sa batle a tseba hore o kgopiseile o bo etsa ntho Basotho ba reng o roballa ka leqebeng amen bomme le bontate le batho ba batjha ha hona motho lefatsheng mona ya phonyohang kgopiso kaofela ha rona mona re mahlasipa a dikgopiso ba bang mona ke gona o ntso le ka go fola ba bang mona o ntso le ka go balea ba bang mona o ntso le ka rona o itheola jwang fela pelong kgopiso e teng mogana ke so re di tla dula di le teng kgopiso hape e boetse e ipapisa le hore na e o fumana o le wena jwale e o fumana o le leveleng e feng ya bophelo a di swane dikgopiso ho na le dikgopiso seo e emelang hore ha o fihla leveleng e itseng ya bophelo o hlaelwa ke tsona wa tseba le ha re sa leke ho lwana le tsona le ha re sa leke ho shebana le tsona fela ke kopa ko o jwetse hore dikgopiso di tla dula di le teng ke engwe ya dintho tseo re lokelang hore le ha se ke ya pele ka molaetsa wa ka fela kgopiso ke engwe ya dintho tseo re lokelang hore bophelo ba o letsatsi le letsatsi o dule o rapela o dule o kopa Modimo hore a o thuse hore o mpo o fete ho tsona hobane tse ding ka nnete ha o tlo feta ha una tabana o habile o ya kae le bophelo empa sera se seholo sa toro ya hao sera se seholo sa bophelo ba hao motho e motjha sera se seholo sa bokamoso ba hao ke dikgopiso di hlokomele di hlokomele ke kopa o bo jwetse hape ka jeno hore hape dikgopiso ha di sebedise monyako o le mong kgopiso ka nako nngwe e ka sebedisa monyako wa ngwana wa hao your own child kgopiso ka nako e ka ba molekane wa hao yana yo le sama mosamo o le mong le yena monyako wa kgopiso e ka ba yena ke kopa kgopiso o e lebelle ka hla kae kapa kae fela morero wa yona ke ho sitisa ho fihla moo yang teng ke 2023 tsatsing lena selemong se hore be ntse ke le pulpiting hore be ntse ke le pulpiting ke bala Bibele ke sebeletsa Morena Jesu ke mohau ona o ke emetse hore ha ke fihla le hodimo ke lo re ntate Modimo ke a leboha ke hlotse ke le jwetsa hore ka 1982 ke sitwa le ho e lebala ka 1982 ka October 1982 bomme le bontate ke ne ke kgopisehe ka selemo seo sa 1982
ke fodile ke nnete ka mohau wa modimo fela ke leboa modimo go feta le gore ke fodile gobane ke thusitswe. 1982 go tshwere conference ya bomme Masego. Ke qeta sekolong sa Bibele ke ya mosebetsing wa modimo. Amen. Yaba conference eno re a bolelwa go thwe go na le ntate moruti ya tswang Soweto ya rerang ga ikitlaetsa ke le moruti ya motšha ra ya conference. Ne ke dutse tulong se ka pele Dikgopiso batho ba modimo ke itse e ka hlaha ka monyako ofeng kapa ofeng. Ne ke na le ka nako ne re bitsa tape recordera kapa cassette recorder e flete jalo ka Bibele tjena. Jwale ke dutse setulong se ka pele ke pensentse ke recorda molaetsa wa ntate moruti. Ke itse Dikgopiso e ka hlaha kae kapa kae. Ke dutse mona pelong ya ka ke kgaletse thuto ya ntate eno ntse ke re modimo a ka nthusa ke batla iphumana ka tsatsi le leng ke rera jalo ka ntate enwa ke mmengwa jalo ka ntate enwa. Nna mona mo ke teng ke a mo rata, nna mona mo ke teng ka puo ya kajeno ke a mo followa, nna mona mo ke teng mona ke a mo admire, nna mona mo ke teng mona ke a mo celebrate, ke kgaletse go ba yena. Ke kopa ke re go lona go rata motho ga go mo sitise o ra o Dikgopiso. Taba bobedi go rata motho ga go mo qobele o ra o rate. Go tshabana le motho ga go mo qobele o ra tshabane le wena. Bogolo ba batho ba mabitleng ka jeno, bogolo ba batho ba pelo di bohloko ka jeno, bogolo ba batho ba kulang ka jeno, bothata ba ke gobane o fositswe ke motho yo yena na mo nepile. O rauwe ke motho yana na morata, o hloilwe ke motho yana na mo hloisetsa bophelong. Kopa o itlhokomele Dikgopiso Jesu go di tla dula di le teng. Ntate moruti enwa ya ne re ha re kopanya mahlo le yena ke smile batho ba modimo. Kana go bile ke bona ke ne se baruti ba ka nna tjena ba sa eme pulpiting. Yana o na eme pulpiting a shebile di-notes tsa hae a rera shebile notse ya ne ga phamisa hlogo ka nako ngwe a nepane le nna ke re tanki modimo kore e ne ga nshaba ka mahlong ke utlwe ka le mahlo ana ke matso ke utlwe ka wa ntshwara kore ntatenwa a tsanta tenwa jona voice ya hae ke kgaletse le voice ya hae fela kore mona mo ke teng ka pele ntatenwa isa re kopanya mahlo le yena a ba o tlola letswang ho ehlare ho zala ona bua Sesotho ke yona ke bosa a re ho zala go mme le bontate batho ba batjha wa tseba go mpisa ho no agi ke a utlwa pelunya ka mona ka mautwana ka a ke ntse di spring ha ke ema mono ke ya go yena ke atamela kore ke ha ke utlwa ka nka pina ka re ke buletswe phatlalatsa kgoro ya legodimo hampitsa a moetla re ketle e ba mona mo ke teng tape recorder ena le Bibele ka le sefela ke di beha setulong e itsa ke ema ke ya go yena ka nka bina sefela ka re dira ke sheba mahlo ke tsaya
ditsi kore ka utlwa gore o senoletswe ntate na gore ke kgaletse ntho eo a leng yona ntate na o mbone ga nsheba fela gore ke a qualifya gore ka ra batho bana kao fela motho a ka mmisang ke nna wa tseba gampisa ke a kutlwa gore ntate na o bone pelo yaka ke a kutlwa gore ntate enwa lo baba ya ba ke a yena amen isa ke ema ke shebana le yena o na tolokelwa a ba re go nna a le pulpiting a phane a nshebela fatshe ga ona ntho monate ya gore o le fatshe o be le monyetla wa go sheba godimo ka tebello le kgotso le tshediso yohle ya ba ke phamisa tlhogo ka mo shebela godimo itsa ke mo shebela godimo smile sa ne ka se iketseya sa re hantle go ya ba a ba re go nna o sebetsang ka re tšhenda te a ke sebetse a re o etsang ga o sa sebetse ka ke qeta go phethela dithuto tsa ka sekolong sa bibele ke tlo ba moruti kore ke ne ke mo jwetsa gore ntate ga o bona ke dutse tjenana ke motšheng wa mo teng ke o setse morao le nna I am following you le nna ke tla pulpiting ke taba nako fela le nna ke tla pulpiting jolo ka wena ya ba o reng ka pheta taba yaka ka mora ha imona ho no dutse bontate ba ruti ba baholo a ba sheba ka go bontate baruti ka monare baruti moya wa modimo o no le kae ha le thetswa ke ngwanenwa a re 1982 ke 2023 vandag a re hona jwale moya wa modimo ka tla o senolela gore ngwanenwa o le shano ha bitswa ke modimo o botswa go sebetsa jwale o le thetsitse itse ha tšho jwalo pelo ya ka ya kgopisega moya wa ka ke ne ke tsebe le kgetlo leno bomme le bontate kopa ke le jwetse mohlangolo ne ke tsebe ntho ne ntse ke sa itsebe gore ka go nna ka mona go na le moya o le nna ke ne ke utlwe hantle moya wa ka ha o taboa ka utlwa moya wa ka ha o ranthana ke mametswe ke batho gona jwale le a diaparo di o kwaetse hantle le a makeup o tshwere hantle le a koloi o tshwanela le a ntlo yo tshwanela empa wa tseba gore diaparo tsena di kwaetse marantha ka gare gona le sefela se reng ga o kgotso ke ntse ke lla jesu konyana ya modimo bomme le bontate ga se ka mehla ge le ntho re bonang re le yona gona go ka ntle gona ke mokgabiso ke ya pheta ntho e le ka ntle ba bangwe ba rona bile re pataletse ke ile saloning ka patala ba lokisa tlhogo ke kene ka hara metsi sesepa sa thusa ya ba ke apara diaparo di kwaetse empa ne ke tsebe gore hantle
butlentle ka mora mokgabisona Mosotho ga re a leshome temana ya boraro ere matlo a matle diotlwana ka ntle ntho ntse e bona yena ke diotlwana fela ntho ene ntse o e bona yena ke decoration fela ntho ene ntse e bona yena ne ke se sa wena ore ha o nsheba o bona ho le hotle empa dimilione tsa batho ena ye ka ntle ha tloa pela lona a kena ka tlung wa e lebala decoration ena o sheba maranta a moya wa hae pelo ya ka ya taboha moya wa ka wa utlwa bohloko ke go ba ke le jwetse e ne le motsheare letsatsi le tšhabile ha ntate no a bua mantswe ana e ne le Sontaga e ne le kgwedi ya October empa mantswe ano a bua a etsa gore ke tsebe lekgetlo la pele ntho e se ke e tseba ka jeno motho o phela nakong tse pedi go na le nako e ne re e sharang kaofela gona tjena ke motsheare letsatsi le tšhabile kaofela fela ne ke tsebe gore go na le letsatsi le leng la bophelo baka le ileng la diketswa ke kgopiso eo suddenly it became so dark ke nalona e ne le motsheare fela wa taboa moya ya ba lefifi le aparela bophelo baka thabo yohle yeo ke emeng ka yona kgotso yeo ke emeng ka yona kaofela ha tsona tsa fetoha ka upanya ha leihlo ke ne ke tsebe letsatsing leo gore bophelong go na le dintho tseo ha di o hlahela ntho ya pele o toutang ka yona ke batho ke ne ke tse mohlang gore batho ba na le value e kalokalo ho nna ke ha ke re batho ba mponang Sontaga le Sontaga ha ntse ke kena ka hopola bopaki bo ke faneng ka bona dipina tse ke di bineng ntho mo le ngwa ba ke re ba tlo re motlo wa ka jeno ke tlo ba godisa jwang gore na ha e le nna e le ntate ya bua nnete ke mang ha o se bone boemo bo jwalo bo o leng tsetseng gore na ke tlo godisa lelapa jwang gore na ha e le nna e le ngwaneno ha e le nna e le molekane ya buang nnete ke mang ka nako ngwe ha re lese bomme le bontate ke dikgopiso re leswa ke gore na how do I prove ke tla ba godisa jwang itse ha ke eme moo ke utlwa gore ha ke tsebe na ke tlo ba godisa jwang ke kopa gore ho lona diabolosi Satane ha se moya fela Satane o tseba mosebetsi wa ya hantle ebile wa potlaka ka pele ha ntse ke sokola rona ke tlo godisa batho bana jwang ho na le ntho ke re ntatehle hobane mo bua ka hara batho o se go utlwana le meleko eo ha yo hlahela o lakatsa eka ha ne ke le mong ono le betere ha batho bane ba sa utlwa ono le betere jale ho na nako eo moleko e kang o ka kopa nako re not now se mona jwale ke ne ke lakatsa eka nka re ntate can you please change your statement a kompore ne ke swaswa so go nana go la ka tsanye ka go ka thya o ntse o lora o jwalo ka mo go rata mo lo ga togo tsentse le wena ntena e jwalo you're okay amen hanse ke batla gore na ke sebetsa jwang tabena Satane ke a tlisa keletso le lunyaka
pulpiting le mona go nona le monyako o baruti ba kenang ka ona khoneng mane go na le diphuthego ka ke re kene morao mane ke ha ke etsa qeto ba bang ba lona mona ke kopa change qeto eo ke re la eba go bohloko la eba go boima la eba go thata ka lebitso la Jesu change qeto eno bana ba iso qeto tse ding re rekisa meya ya rona o sa hlokahale ho a phelwa batho ba basha le ka hara moleko bomme re a phela le ka hara dikgapa re a phela le ka hara lefifi re a phela le ha re swahlamane Paulos re la re lahlela fatshe ha re ke tlo jwetsa ka jeno re ha ona tsana di hele di ka etsanga bebele re ha modimo e mele rona ke mana ya ka bang khatlano le rona ke a ipile ka jeno ke re ha o tlile bohloko ha o lla ha o tabotse moya ha o hlorile hlokomela diqeto tseo di etsang meleko ye meng dikgopiso tse ding di tlile fela hore o tlo etse qeto eo diabolosi a batlang o etse ke ha ke re ha qetile ntate ke khutlela setulong ke ka nako le ke eme mo ka pele ka re ke khutlela setulong ke lo nka bibele ya ka le tape recorder ha ke tlo tswa ka monyako o morao ke tswa ka monyako o pele mona ka re ho tloa tsatsing lona lena taba ya ka le modimo e fedile ke kopa go utlwane mo taba ya ka le modimo e fedile ka Sesotho se tala ke kenya modimo tabeng tse wa se tsona ke kopa ntsha modimo dinthong tsa batho ke re ke arohana le modimo ke mo tsetisa motho ha ka taba re tsa modula fatshe ka tloa ne ke ka lo tseba le tsatsing leno ene tsatsing leno ke kene sekolo ne ke ka lo tseba hore ho na le maemo lefatsheng ao ha o fihletse o imelwa ke maoto a hao wala maoto a ka ba boima bona bo ke re go tloa pulpiti mono ya Solomon ke ha ke sa imelwa ke kgopiso ke imetswe ke maoto hape ntwele ke tsebile tsatsi leno ke hore meokgo le yona e mmedi ho motho ho na le etswa mo eno kana ngwa imula le ka face fela empa ona le tswelang ka hare ke ga di re ka hare tseo tluwang ke nna fela ene bohloko ba tseno ha di tsholoa ka hare o ka ba na smile ya nna ba fela ka hare le yona we ka hare le nna modimo we ka hare le ke entseng o le bohloko ka hare ke ha ke khutla go le jwalo di khapa di tsholoa moruti Makutsoane o morero wa o ke eng ka jeno o tletse o tla thonga maqeba ka no o tletse o tla jotsa tsia ka no ke tlo utlwisa hore di taba tsa bophelo mafika a bophelo mepa ya bophelo re a ishwa ka lebitso la Jesu ha re ishwe hoba re lengwa ha re ishwe hoba go le boima se tsela se le thata le katamesa pela morena ke tlo utlwisa hore ke sapelo moeti wa morena bitifala moradi wa Jehova bitifala semaka sa Jehova Paulos ke mana ya tare alohanya le lerato la Kriste ore a se fiesi a se tlala a se tlhomulo ke tlo utlwisa ka jeno re mepa e tena ke kgopiso di tena mathata a teng empa bebele ya haere re tiisekano ya rona ya tumelo gobane ya re tshepisitse wa tshepahala
ka feta hore nkile ka ba motjha empa jwale ke tsofetse ha ke so bone Modimo a tlohela ba mo tshepileng a ke ba o tlohela ke Modimo o le monate ke Modimo o le bohloko ke Modimo le tsatsi le tjhabile ke Modimo haleluya le ka hala le fifi e ntse le Modimo amen Isaki ya stulo ka morero wa ho nka Bibele le motjhini ke tsamaya ho na le pinereng anti Jesu o nansa mpona ha ke tsamaya tseleng e thata anti Jesu o nansa mpona ha ke tsamaya tseleng e thata o tseba ke ha e ba tsela e thata ho tloha pulpiting ho ya setulong itse ke tsamaya tseleng e thata ho na le bontate ba babedi ba neng ba dutse moo e mong ha sa phela lefatsheng ne re qeta sekolo le yena o na bitswa ntate Molawa pele ha o ntsa phela ke ntate Moruti Nkwadi o na dutse moo kana go ne le bogada Nkwadi ne sa le bogada itse ke tla stulo ha ile le movie le motlo ba slow motion di dumela ka nako eo ke ha di hele ke di disa ka nako eo ke a Satana re ke motshweri ka nako eo ke a lebitla le re ke motshweri ke a announce ka jeno ke re Satane madi a Jesu a o hlotse sefapanong tokolo e hlaile ke a phatlalatsa ka jeno hore le ba wileng ba ya phahamiswa ba lahlehileng ba ya tholwa hallelujah ke nna e ba ka jeno ka 2023 ke ntse ke phahame ke re Jesu ke morena ka 2023 ke se ke le pulpiting ke re ne le yena maobane ke yena ka jeno e taba yena le ka ho sa feleng ke morena Jesu yenwa wa tshepahala Jesu yenwa o lokile Jesu yenwa o na le matla Jesu yenwa wa baballa wa buluka wa sireletsa haleluya hore ke re bolona lo ana le nka ga dikgopiso ne re na le pine ne re bina khale ha re shatela tsona dikgopiso tse re shatela ona mademona ana re shatela tsona dintwa tsena ne re re we are marching to Zion Harane tlala iteng harane tlholo iteng harane ditshebo diteng harane dikoloto diteng harane mafu a teng harane mohatala teng harane dintwa diteng harane boima bo teng we are marching kana kongwe le pele ke tla kerekeng molekano o ntwetsitse hore ke ntse ke bapala molekano o ntwetsitse hore ke tla motsana yena ke mang kana kongwe ke tla kerekeng ke tsile ke sa tselo na bana ba ka ba kae kana kongwe ke tla kerekeng di pisane di sena letho empa in the midst of all that we are marching. Hallelujah!
ba Yesu re bone bophelo matsong a Jesu, re bone mohau mahlong a Jesu, re bone poloko mahlong a Jesu, re bone tshireletso mahlong a Jesu, re bone mohau mahlong a Jesu. Hallelujah. Raba bontate ba babedi bana, bontate ba babedi ba bona pelo ya ka e tlabile. Di sa ke atamela ho bona ka nako e le nngwe ba re rao ba ema ka maoto. Ke ratela Modimo o fe batho ba ka ema ka behalf. Modimo o fe batho ba ka o rapella. Modimo o fe batho ba ka o tshehetsana. Modimo o fe batho ba ka bona maqeba le matetetso a pelong ya hao. O na le diratse lekaneng, o na le ba o hlwaileng ba lekane, ba o lwantsha ba lekane. Modimo o tsosetse batho o sa phela ba ka lwanela moya wa hao. Modimo o fe batho ba ka hanang ka wena ba rwetsana. Modimo a le fe bomme ka kerekena ba ka le Modimo ke rapela ngwana enwa montate. Modimo a le fe batho ba ka le Modimo ke rapela batjhabana. Modimo o fe batho ba ka le Modimo ke rapela lelapa lena ba Yesu. Modimo a re fe batho ba sa shebeng diaparo tsa rona, ba sa shebeng botle ba rona. Batho ba tsebang hore ho na le ntwa ya hore e lwanang, ho na le dintja tse re boholang, ho na le mangope a hore ya tjhiketsweng. Re hloka batho ba ka bonang maswabi le mahlomolaro. Moya wa halalela, moya wa halalela. Re fe batho ba jwalo ba ka re rapella, ba ka re boulela, ba ka re utlwelang bohloko, ba ka re tsotella ba Yesu. Makulwana a ba sebi a lekane, makulwana a ba re hlwaileng a lekane. Re hloka batho, re hloka batho, re hloka batho. Hallelujah. Bontate bana ya ba ba ema ko jwetse ha o khupiseile. O hloka barapelli, o hloka batho ba ka o tsotellang. Kereke ya Solwini ke go bua mantswe a bulweng ke monamolo Isaka pele a kwala mahlo. Jakobo pele a kwala mahlo o le abisa bana ba hae ba pota moalo wa hae mo wa robetseng teng. Ya wa o phamisa hlogo a kgathetse a fokola pele a shwa a bua mantswe a re bana ba ka phuthanang ke re ba pholosa ka dikereke tsohle. Ha re phuthaneng bahlanka ba Modimo ka dikereke tsohle. Ha re phuthaneng kereke ya Solwini a ke le phuthaneng. Rapella nayo, rapella o na le ba mametseng hona jwale, o na le mathitetso pelong, o na le maqeba moyeng. Ha o hloke metswalle fela, o hloka batho ba ka o rapellang. Dikgopi
dikgopiso di otlile moya wa gago ba bang ba mametse ngwana jone o etse ka ra dintho tse mpe o etse ka ra magopo o etse ka ra manyala o etse ka ra difina ka lebaka la pelo e bohloko ka lebaka la pelo e kgopiseileng go na le sefina se re ga o kgotso ke ntse ke lla Jesu konyana ya modimo ga o tadima basotho ba kgopiseile basotho ba ya lla basotho ba hlolile malapa a mangata a rona a fetile dihele ka tlung ka moo ke dihlapa ka tlung ka moo ke marumo dintho di bohloko Jesu re ke le siela kgotso ke le fa kgotso ya ka ga ke le fika moo lefatshe le lefang ka tena o ke a rapela gore le ba sa o tsebeng modimo a ba kenye moya wa o rapella wa o rapella wa o rapella wa o rapella Ralabasaya Landarabakasakaya Raha Retene Mosaya Laka Ritike Sikola Manitali Kasami Ribosaya Lakadere Lindor Rene Mosia Kirikosa Rosita Peke Tolokosa Rebosia Lakeya Roteka Posaya Remekesina Ritelike Ritera Lakasina Bontate bana e mong a tshwara lesola ka la left e mong a tshwara lesola right ya ba e mong wa bona o etapela tsebeng yaka a re ngwaneso Makutsoane modimo o sebeletswa bona ga o le tjena ka ngwaneso Makutsoane modimo o sebeletswa ga o le tjena mme modimo o sebeletswa ga o le tjena ntate modimo o sebeletswa ga o le tjena modimo a kwa le matlhoga ema ka maoto a gago ke kopa se fela sena ntate o sa tla mpaballa le bophelong bona Jesu re dikgopiso di tla dula di le teng o sa tla mpaballa le bophelong bona bona Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hey. Remember Sayana Handelus. Who am I all halalela? Who am I all halalela? Seba tukaje. Kofoni seba tukaje. Kofoni seba tukaje. Yes. Sakapaka.
ya kajeno, tshebeletso ya kajeno, ke a go fona ga pelo ya gago. Tshebeletso ye wa fona, wa fona, wa fona, wa fona kajeno. Ba bang ba lona mona batho ba re ka ba wa ikgomosa, ba re wa ikgantsha, ba re ha o nke batho e le letho, ntho ba sa itseng ke hore o phathahane ho oka leqeba lena le pelong le thokgaya ha bobebe. Ba bang ba re ha o rate batho, ha ba tsebe hore bothata ba hao ke bo a mang a maqeba a na pelong ya hao a entswe ke batho ba ba tshepa. Jwale ha o sa tseba na o tshepe mang, ha o sa tseba hore o tshepe mang. Bomme le bontate le batho ba batho, I'm not here to embarrass anybody. Ke tshabana le moya wa hao, ke a o rata, ke a o hlompha, empa jwale ke susumetswa ke Modimo hore re ke re tlo rapela le wena. Ha o tswa setulong moo, e ka re o re ho rona ke na le ntho tse nkgopisitseng, ke na le maqeba, ke na le matitse semoyeng. Forget about all that. Tshepahalla Modimo fela hore ke nna enwa ntate, I need help. Modimo ke hloka thuso ya hao, wena ya ke hloka thuso ya Modimo. Ke kopa o tswe setulong sa hao, tloka pele re tlo rapela.